Dduw ein tad ar y glwydd nef a deiar, ffynhonnell ac egni bywyd, molwn a chlodforwn di. Ar y glwydd Iesu Grist ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, molwn a chlodforwn di. Ysbryd sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw yno ni, molwn a chlodforwn di. Dduw Dad, Mab ac Ysbryd Glân, cymer ein cariad a'n hufuddod, ein ffydd a'n bywyd, yn aberth byw ac yn addoliad ysbrydol i ti. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n dda cael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Gobeithio'n wir bod y gwyntoedd cryfion a'r glaw trwm wedi mynd heibio i chi, ac y fedrwch chi fwynhau a theimlo gwres yr awyrgylch gyda'n gilydd yn yr oedfa y bore yma. Croeso cynnes i chi bob un. Gyda'r nos, ar y dydd cyntaf hwnnw'r wythnos, yr oedd y drysau wedi cael lle roedd y disgyblion, oherwydd i bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd i ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Medda Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi.
Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechoder rhywun y maent wedi maddau iddo. Os peidiwch a'i maddau, y maent heb ei maddau. Ar ôl i fair Magdalene a'r fair arall yn weld a bedd Iesu, fe ymddangosodd Iesu Grist i'r disgyblion. Nawr te, oedd y disgyblion erbyn hyn wedi mynd i gwarto mewn stafell ac wedi cael drws ar eu hole. O'n nhw wedi cael ofn oherwydd bod Crist wedi marw. O'n nhw'n cwarto oddi wrth yr awdurdodau. A'r gwirionedd amdani oedd bod y disgyblion mewn dryswch mawr. Wedi'r cwbl o'n nhw wedi gadael popeth i ganlyn Iesu. A nawr yn nhw'n byw adri garedd y gelynion a groesoeliodd Iesu. A'r unig un oedd yn gallu rhoi esboniad i'r dryswch hwn i gyd oedd Iesu hun ac mi roedd wedi marw. Ond mawr syndod iddynt, dyma Iesu a oedd bellach yn fyw, yn dod i'w canol. Yn dod i mewn i'r stafell ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chi. Gadewch i ni geisio dychmygu'r awyrgylch yn yr ystafell hon. Gadewch i ni geisio dychmygu'r emosiynau sydd yma. Mae yna 3 pheth sy'n dod i'r amlwg. 3 pheth mae Iesu yn newid yn yr ystafell honno diwrnod hwn. Yn gyntaf i gyd, gwan galondid y disgyblion, neu dristwch y disgyblion. A fi unrhyw un eriod mor drist ar 11 cyn rhwng y groglith a'r Pasg dwedwch. Yn eithriadol ofnus ac yn ddifrifol o ddigalon. Fe ddylsa'r disgyblion fod wedi bod yn timlo i bod nhw ar ben y byd, ond yn lle hynny, maen nhw'n timlo fel petai'r byd ar ben. Ond pan ddath Iesu atyn nhw, pan ddath Iesu'r cwmni, fe newidiodd yr awyrgylch. Fe ddath y Crist byw a chynnig tangnefedd iddyn nhw. Ac mae Crist yn dal i gynnig i dangnefedd i ni heddi, i droi ein gwan galondid, troi ein tristwch ni yn rhywbeth cadarnhaol yn lywenydd. Tangnefedd yr ail gyfle. Pan mynd i gwneud rhywbeth yn wrong, falle, mae Crist yn dod yn ei dangnefedd. I'r gwan sydd wedi syrthio, i'r carcharor sydd wedi dod mas o garchar, a phawb sydd â thristwch yn ei calon, daw Crist ato ni yn ei dangnefedd. Yn ail wedyn mae Iesu hefyd yn newid gobeithion i ddisgyblion e. Mae e'n newid i gobeithion nhw. Hynny yw, fe drodd dryswch y disgyblion wedi'r croesoelio yn anobaith llwyr yn do. Mae Mair man yn ei galar. Mi roedd y ddau oedd yn cerdded y ffordd i maes yn ei siom fawr yn dyn nhw. Mi roedd Pedr yn ddigalon. Mi roedd Thomas methu credu o gwbl. A dyma Iesu'n dod ac yn cynnig tangnefedd. A'r tangnefedd hwnnw yn bwrw allan pob ofn ac yn newid y sefyllfa, yn troi'r ofn yn obaith.
Ac fe ddaw Iesu ato ni heddi yn ei dangnefedd, yn oes y capeli gwag, yn oes y cynulleidfawdd yn lleihau. Fe ddaw ato ni yn ei dangnefedd, a throi ein hanobaith yn obaith. Fe ddaw ato ni i droi ein hofn ac i'n harfogi ni i fod yn fobl sy'n gallu wynebu'r frwydr, yn rhan o gymdeithas fuddugoliaethus y Crist atgyfodedig. Ac yn drydydd mae Iesu yn rhoi gorwelion newydd i'r cwmni o ddisgyblion hefyd. Mi roedd ffiniau i'w bywyd yn ystod y cyfnod dryslyd hwn a'r cyfnod digalon hwn. Mi roedd nhw yno yn ystafell, mi roedd yna waliau o gyfyngder yn eu hamgylchynu nhw. A sdim lot o gyfle i fentro dros Iesu o fewn 4 wal, oes e? Ond o dderbyn i dangnefedd, mae'r byd fel pe bai yn agon iddyn nhw. Mae'r atgyfodiad nid yn unig yn galluogi Iesu i ddod mewn trwy ddrysau caeedig, ond hefyd mae'n ein cymell ni i fynd allan ac i wynebu bob rwystyr ac i gyhoeddi'r oruchafiaeth yn un nerth ef. Wedi'r atgyfodiad, fe ddaeth Iesu i'w canol, tangnefedd i chwi, medde fe. Tangnefedd i'r gwan galon, tangnefedd i droi anobaith yn obaith, a tangnefedd sy'n rhoi gorwelion i'n bywyd yn lle ffiniau. Bydde di ni brofi'r tangnefedd hwnnw wrth i ni fynd rhangom o'r Pasg eleni. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolch i ti am gyfle i ymdywelu gyda frond i mewn gweddi yn awr. I ni'n diolch i ti am y munudau hyn o dywelwch, yng nghanol sŵn a rhithyr bywyd. I ni'n ymwybodol iawn arglwydd ein bod ni wedi profi tywydd stormus iawn dros yr wythnos diwetha yma. Gwynt cryf a'r y glaw trwm. Ond i ni'n diolch i ti arglwydd am ddiogelwch yr eiliadau hyn yn awr, ac am y llonyddwch yng nghanol holl rhithyr a sŵn y byd. A mae eisiau munudau o dywelwch arno ni gyd yn dos i arglwydd. Maen nhw'n brin iawn yn ein bywydau ni. Munudau pam i ni'n gallu ymdywelu ac oedi ac ystyried a myfyrio a gweddio. Munudau sydd yn werthfawr iawn mewn bywyd. Munudau pam i ni'n teimlo ysbryd di ar waith yno ni. Munudau pam i ni'n medru dy deimlo di yn eithriadol o agos ato ni. Ein gobaith yw arglwydd mae munudau felly fydd y munudau hyn o weddi yn awr. Gwrthyn ni ddod ynghyd arglwydd ar Sul Y Pasg bach. Y mae sŵn gorfoledd yr atgyfodiad yn ein clustie ni o hyd. Gyn ni'n diolch mae Iesu byw yw'n Iesu ni. Un sydd wedi concro marwolaeth a'r bedd a'r groes. Ac un sydd yn bresennol yn ein plith ni yn awr. Ac ni'n cofio arglwydd bod Iesu wedi presennoli hun yn yr ystafell honno, lle oedd ei disgyblion wedi cloi hun wedi'r croeshoeliad. Wedi cloi hun yn ei ffwrdd, oherwydd ddyn nhw'n ofan yr awdurdodau Rufeinig siwr o fod. A Iesu'n ymddangos ac yn sefyll yn ei canol, nid ar yr ochr, ond yn ei canol. A dyna lle'r Iesu yn dyfe, yn ein canol ni, yng nghanol y cwmni, yng nghanol ein bywyd, yng nghanol ein calonnau. Gyn ni'n diolch arglwydd am y geiriau hynny tangnefedd i chwi. Y tangnefedd hwnnw sydd yn tywelu yn hofnau ni. Y tangnefedd hwnnw sydd yn gwneud i ni dimlo'n saff. Dyna'r tangnefedd sydd ym mhresenoldeb Iesu Grist. Ac ambell waith arglwydd i ni'n teimlo'n ofnus ac yn bryderus ac yn gymysglyd hefyd oherwydd y mae hewl bywyd yn gallu'n harwen ni i ddod wyneb yn wyneb a phrofiadau mrywiol. Bell waith maen nhw'n brofiadau sydd yn llenwi'n bywyd ni a llywenydd. Bryd arall wedyn maen nhw'n brofiadau i ni'n teimlo nad i ni'n medru delio nhw'n dda iawn, ac yn codi braw arno ni ag ofon. Ond diolch i ti arglwydd efo ti drwy'r fab Iesu yn bresennol gyda ni yn holl brofiadau bywyd, y llywenydd a'r lleddf, y llwyddiant a'r methiant. Ac am hynny ni'n eithriadol o ddiolchgar arglwydd. Wrth i ni gerdded i ffwrdd o'r Pasg arglwydd, yn rhan o gymdeithas fuddugoliaethu steglws di. Helpa ni gofio bob amser bod Iesu'n teilyngu lle yn ein canol ni, yng nghanol ein bywyd ni. Ac wrth i ni fynd rhagom i geisio wneud ein gorau fod yn dystion a disgyblion ffyddlon iddo. I ni'n gweddio arglwydd y bydd eraill yn gweld Iesu yno ni. Yn ein gweithredoedd ni, yn ein bywyd ni, yn ein geiriau ni, yn ein hagwedd ni. Helpa ni feddiannu agwedd a ffordd o feddwl a geiriau Iesu Grist, hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddyn sydd. I ni'n cofio am ein byd ni heddi arglwydd, ac am yr rheini sydd yn dyheu am deimlod y dangnefedd di yn cyffwrdd â'i calonnau. Rheini sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Rheini sydd ddim yn medru byw gyda'i hunain, gyda'i cydwybod i hunain, gofidiau'r gorffennol ac ofnau'r presennol yn ei llethu nhw. Dyrod y dangnefedd iddynt o dad. Ni'n cofio am rhai sydd yn byw mewn ardaloedd sy'n cael ei rhwygo gan bwled a'r bom.
Dyrodyd angnefedd arglwydd i galonau arweinwyr y byd. A phan bydd trefen yn ddyn nhw ac yno ni, falle bydd trefen yr ein byd ni wedyn. I ni'n cofio am bawb ein cydnabod, ein teuluoedd, ein ffrindiau, sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd ar hyn o bryd. Dyrodyd angnefedd iddynt Iesu. Clyw ein weddi felly o Dad, bydd yn agos ato ni yn ystod yr wythnos newydd hon, a maddau ni bob bai a phechod yn derbyn. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgol ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dieled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.